manese mara ile kudeni kankanelo gingirikani tsumba kuna ngomle kutiphineni mina le kutiphinela Mari ni mati. Ma kona ni le kumeka mati masifunele ke spaya doors. So ni jelele manese album enguna yumini nesi nje kisoni. Exidlodlo lexi. Wa mithe ku xidlodlo. Wata udasi 118. Languta hala xikosi. Oh kambe ni ku byerini kumbe ile kule xidlodlo lexi le kule xi rhanda ku xi rilana. a samla Xona kahle. eh Ni ri xi le kule ngopfu. Yeah, xidlodlo. kana ana ta xihindisa byeleri naswona vutsiku ni nga xi nyika mani. Oh mite mi nga xi nyika Mr Post mi nga xi nyika Joe Shirimani mi nga xi nyika nteka ka George mani na Benny na Post Brian vo Quentin sesikhoni ni va hlanganise hinkwavo ivi nga hlaya mandla gingirikani xitele Matati hayi ta swilungisa ka director ita huma ka ya so mina na wena ya okay so xidlodlo xi famba njhani ku xavisa ni tshemba ku vatsongo le ku mi support-eni laha ya Hakuna xidlodlo ne a xidlodlo xi le ku fambeni kahle ngopfu na mina ni titwa ni khantsaka hi xona xi le ku fambeni vo tala va fona va ku a xidlodlo hi xona wa swi vona ene xi le ku fambeni va xava vanhu ti supporters ta mina shem va le ku ni supporteni ene na va khensa na sweswi ku ri yana ni mahlweni mi kha mi ni supporta a ni nge tshiki ku tshama ni kha ni mi tsakisa ku na lera Merini Bela ku a ni swi tiku mi te xidlodlo mara mi ni twa ni bela ngopfu hi reverse phela ni kota ku yini na loko hi ndla tinsimu ne hi ndla kha hi langute na vanhu ku ri vanhu va rhandza swilo swa njhani va ba ti reverse exactly loko swi tsandza ku na mi ti reverse mina ni nkarhi wa reverse mina na malembe man'wana mo tala ngopfu ni kha ni tshama na papa lava ka hina laha ai ka va ka hina ha ri ku deleni na manese matlala la ka nkanelo gingirikana mina mandlela gera gingirikana loko ma xava ni khale ku loko mi nge za mi subscribe please click the red button and also the notification bell ku loko ndla chota hina mi nga sela ndzhaku mi nga titimela he manese mi tirhela mani ka album leyiwani mi tirhela mani kahle ka vanhu lava va nga mi chayela vanhu lava va manajaku mina ti manager mos mi ni hlayela vo hinkwavo lava nga ma feature ni tirhe na Colin Sambo ka album ya mina Colin Sambo ni n'wi featuring ya ikona ni yimbelele na yena ya ni yimbelele na yena tin'wana ta mina Colin Sambo Mambawulela amchinini yena Mambawulela a khome mchini ivi na va ri manager ya mina Steven Makhongela okay ive kona ku album ya mina loko ni sungula ndzeni ya heta yena a nga ndla everything ka album le ya mina ni tlhela ni tirha na ku na n'wana loyiwani a nga cha risimu leriwani ku na risimu rin'wana ra byala risimu leriwana ra byala ni chayile hi n'wana wun'wana va ngo i Tiyani wo Byani yena a nga ni chela risimu leri ra byala a ri kona na yena ka album ya mina ivi ku va Mambawulela producer ya mina ku va Steven Makhongela manager ya mina ku va Colin Sambo loyi a nga ni pfuna ka tin'wana ta mina a ni beka ni ri one ka ta xinuna a ku beka Colin na Mambawulela hi vona lava ni nga tirha na vona ka album ya mina leyi that's why ni vula ku ni ku album nge yi endli u ri one swihoxo swa endleka loko i ri hava munhu loyi a nga ta ku koreketa swi to hundzuka noto loko swi ya vanhwini vanhu va sola ntwa mi vulavula hi ku va manager n'wina kwalani Steven Makhongela i nkoka wa njhani ku va mina manager i nkoka wa kahle ngopfu because a ni swo tala a ni fikeleli i ku loko swilo i nga swi fikeleli lava munhu loyi a nga kusuhani na swona kumbe loyi a nga na ntokoto hi swa music a kota ku a ku pfuna na vona va lava ni lo va landzelela Steven Makhongela a va lo landza ni lo va landzelela ni ku ni na ta ku mi ni endlela ti-album na ta ku mi ni maketa mi ni manager a va zangi va nonon'wa papa wa munhu
na ku ani va languta na ku na career ya munhu ku yime njhani ti-manager phata teka swin'wana na swin'wana to famba ti rhwalela ti kukula swin'wana na swin'wana swi la mi tirhela handle mi ta kuma ti-manager ta kahle yeah because Stephen Makhongela na swi tiva ku munhu a tirhaka ene va gingirika sekela swinene va gingirika yeah swi la ese gingirikani ta va gingirikisa la ka va gingirika ku na leyi nga tshame nominate ya best song of the year kamba ku ri 2018 ne yeah 2018 ni kuma mi seta xixi lexiwa xilo leswi a swi kona la nga va tumbeta swilo leswiwa mativa isatma na yona leyiwani ya isatma na yona mara a va yi wina mi winangi a ni winangi yaleyo hi ve biwa mani phela vana lava tindzimi tin'wana na vona va hiba wangomzuma kha mi nominate ka swa satma mara ka tin'wana ti-award mi nga nominate ngopfu swo tikanyana I don't think ku ri swa tika kumbe ku fana na sweswi ni kala ku ni nga nominatiwangi a ni nga release ya swa twisiseka sweswo a va tshama va nga ni nominate ka Munghana Lonene ka swa Xitsonga ka Xitsonga a va tshama va nga ni nominate na siku na rin'we va ni nominate every year sweswo swa navo va swi loko munhu a humesa ni va swi tiva ku loyi u humesini se va fambe kahle ku fana na van'wana a ni hoxiwangi mina sweswi ni ta ze ni ya swi vona lembe leri tako okay ti 14 February ta rini guys a tintini we nga na ta vulavula swilo leswi nga hinda mi danger mavhali nghena la vula ku mi naveli ngopfu ka dyakata mavhalateni wena vula ku poyeriwa vanhu la xitori wena nga veka na serious hey phela a yi ri rini kambe 14 February a ku ri Friday a ku ri Thursday ya ku Thursday ti 14 mi swi tiva njhani mina endlini a wu xavi xibulon'wana i said wena i xavini kumbe va ku xavini mina phela loko ku wa vunharhu na tsundzuxa phela apo phela mundzuku i siku na swi tiva okay i siku a ni ma swi tiva ya i siku okay va pfuka va ti fambela a yi ri Friday wena wa swi vona ku wena Valentine's Day a ku ri Thursday a ku ri Friday wena a wu xaveriwangi bulomu expose a wu xaveriwangi bulomu wo ti fane na mina but that's ka yini a ni ri mid-red Friday ya na sundzuka swi na vusiwana a loko swilo swa mina weno phela ni ri wa wumune ni ri loko mi ya ntirhweni Friday mi nga rivali phela farafara a na no tsundzuxa va fika loko va fika va ku ni voyini okay hi ta swi vona mundzuku va ku hi ta swi vona mundzuku ku na munhu la ka ku dzungudzeka nhloko la ya kona guys just a nga za dzungudza na ha vulavula ivi loko ku fika Friday ivi a ni ri va ri hlamba phela ni hlamba ni heta ivi ni ku ni ya jika hala ka xiseveseve xa mina vona va sala va hlambanyana he wena twana joke loko ni vuya koko mi ride a ni heti loko munhu imbyemyerini mimbyemye leswo mbyemyela ya swigubini na va mbale va rini va gwarini va mbale leswo swibela leswi va mbyenyerini tinsiva ti vuya le bya lomu papo a tekanga picture yana a tekanga ko va na ta khale ivi ni ku se manje mi fambisa sweswo va ku ni ya swigubini he what untini ku ni rini Valentine's Day yes va ku ni ya swigubini mi ya swigubini and Valentine's Day yona ni ya nyikiwa mali fambe jikajiki vona ku ni ta yini swa vava ku trek va mbyenyerini mukadzi wa ka hina loko yi pela mi rhandza swigubu ku hindza mina va ku wa vona swigubu wa vona loko ta timhaka ta swigubu rivala tshamanyana ni mi langutini na swi vona ku nga ri ya Mannes va le marhandzini va ka hina mi nga va huwisi laha handle va le marhandzini va gede hi nhloko mina ka ni nga endlanga Valentine's Day yi tshama yi ri kona sena loko va ku va swigubini ni ri bye ene mi katekisiwe hi yona vanghani n'wini ni katekisiwe hi 2 okay mfana na Nonyani Gavaza na Mdzunga va yimbeleriwaka papa Gavaza na wangu so
vona va landzelela timhaka ta vunanga kumbexani va teke bolo kumbe resi ku na ti-rugby masiku lama n'wana loyi va ngo Gavaza a nga swi tsakeli impela n'wana n'wana njiko ya yena and i nhonyana ni like maybe ta swi tsakela loko a kha kula mara a ni nge n'wi fosteli n'wana a nga fosteriwi n'wana i chuza lexi a xi lavaka loko no tshika ni cinini nyana ni banengu leswi swa mina u swi tivaka ta ku mama wena mama hayi ka cina kahle basi vona ku rhanga a le ka swona so lo wa mfana loyiwani kahle hinkwavo a va le ka swona a va le ka swona lo wa mfana i rhandza swa bolo i tlanga swa bolo mara loko se tikhamera ti jika mi ta vona va vuya a vunangeni swi nga endleka ti jika mi ta kuma jikeni se ta jika tikhamera wala go loko ma vulavula hi album yale ya tikhamera mi kona laha ka album ya Mr Post n'wina phela na ritwa voice ya n'wina le ndzhaku ka mi hlavelela ya ni kona ya na ni kona ka ya album yale ya Ndhambi ya Ndhambi no mi tirhi kahle a ni loko mi congratulate mi tirhini a ni n'wi tirha na vanhu vo tala na mi tirhi mina na tirha xe mina ni vileli wa vona na mundzuku leri xaku leri mundzuku ni ta va ni kongoma Pitori ya mi ka post ya ni ya na post xihundla guys mina na pfuna mina mo hi sweka kahle ka nkanelo wa gingirikana ku na simatla leta tlhaya tirha na post ka album leyi nga ta huma sweswi hi ta vona na hi ta vona na hi March ne ya swona hi ta vona na hi March hi ta vonana mi nga titimeli ene a Pitori hi le ka team Shirimani leyi ya ende na vona phela Joe Shirimani Dr Joe Shirimani mi tirhe ngopfu na vona phela from le ka disco kwale ndzhaku ya nde hayi swo swi va nga ka Xitsonga wo fambe khi lahela nyana le from disco ni tsundzuka loko ni ri ku ri ya ku huma ya xaka ya Penny ku ri mina ku ri Penny ku ri Candy ku ri Bujo Bujo yana a ya ri xifanyana la fe ya chasa na yona i kha ri kun'wana hala Giyani hala kun'wana i kha ya ku mata hi fambini i kha hi promota album ya Penny leri na Bujo ya hi hlamusele no vula ku hi sungule a hi famba na vona a va nga sali loko hi kha hi endla ti-album va ri loko hi kha hi famba na Penny ka Penny ani papa Penny papa Penny lava Dr Joe Shirimani Mr Post ni nga hoxa na Prince Rangani ni nga hoxa na Benny Mayengani hinkwavo cause mi kona ka Limpopo Poison ya a va ri kona ka Limpopo Poison man na le ka ya Benny u lava ni ku nyika ta tsaka ma album le mara n'wina mara no huma kule ne i mani ka vanhu lava ni nga va hlaya lawani like lo a nga na ti-jokes ngopfu laka blind ti-jokes Prince Rangani mo ni katsa na STM ya Penny Prince Rangani Joe Shirimani Benny Mr Post la nga na ti-joke i Penny lexi ta vuya layani hey va Penny ti-joke ne leswi nga xiswona kahle leswi hi swi vonaka ka Mzansi Magic wa vona va taniyana ya dlaya hi ti-joke lava vona lavan'wana va loko mi ri na vona a ku na xivundla so a ku holoviwi mani nasi mina n'wi teka mi ri munhu lontsongo ya ni ntsongo vhele ni nga boxa tshumba boxa okay ni nga va ni kha ni hoxisa lowu ni ku lembe leri taku mi khoma 50 years ngorha nga hleka nyana na nga titimeli mantlimba ku vulavula ntiyiso a wu hembi so anyway mi tikhoma njhani ku va mi kala ma ha languteka so ko va ku ti hlayisa n'watati ko va ku ti hlayisa bodlele ra khegurisa ni lava ngopfu kwala ka bodlele mi boxa tshumba rero manes la ku mi vona kahle nga ri bodlele ra vhiki rin'wana ra khegurisa
na ku munhu u fanekele a ti tiva ku hi yena mani u huma kwini u lava yini a vuton'wini bya yena na ku a swi bohi ku loko munhu a ri ka entertainment a ve a dzumba khome bodele kumbe a dzumba khome mafoni i kuma i ri khomela vanhwini i khinwa lomba nhwini na ku hlonipheka a wa ha hlonipheki swona ene munhu loko vona mkhamcina nga za ku hala nga ri siri bodele sika fikela va ri ni va ni dza hi ti-drugs va ri loko ni nga nwangi byala ni va ni dza hi ti-drugs ku ri do energy no va na energy va ri ntsako wa moya wo ti endlela swona mara mani lavawani mi huma ka le ka n'wamitwa mos a tsanini ya ni kusuhani na mapele ya ka mandlakazi a ni ku na n'wamitwa ku na mandlakazi ku na a Thabani hi le Thabani mina ni ya hala malovelini phela hi sweswi swi lava ku va ku matlala ke na wa matlala so mi nghenela njhani ka Xitsonga mi kha mi ri matlala la u twisisa n'wana yes hi byeleni ni dyondze xikolo lexiya from subgrade R se ni tiva language ya Xitsonga ku hindza language ya mina leyi ni nga mama yona so that's why a swi ta ni tikela ngopfu ku ni yimbelela hi ririmi leriya that's why mi kuma swa ka tingoma to tala ni fane ri hoxanyana rini ni kani ku potraka mo rivula ra xwe ke le banta hi kona loko ni mi twa mi yimbelela na Magoveni mi ngesa ririmi ra Xiloveni loko mi yimbelela na Magoveni na swi twa la ku ku na riminyana ra vuyelela ya ro boheka ku nghena hikuva ni hi ro leri ni nga mama rona a ni endlela ku ri vanhu ne va nga ni rivali va nga ni rivali ku ni muyini ni huma kwini hambileswi ni tirhaka hi Xitsonga so loko ri ke ni mi ta khoma 50 years next year Mannes Matala leswi endlaku ni swi vula ku ma vona ku va ha ri kahle va ha xongile na ri va ha yimekile 30 something yes hi leswi va ha ri 30 something mara i ku na age ya n'wina ka music i age leyi nga andza swinene hi ndlela ya ku mi fambe matiko swinene mi ye kwini le kwini yo n'wana tata hi mhaka ya vunanga hi mhaka tikatara yi ku hi ball pen na ni ku endlela list na phepha no ku endlela list ya take a deep breath mi nga meli ni sungule ku famba matiko ma le handle na ha ri na pen ni fambe matiko hinkwawo London ni sungula hi laha kusuhani laha a Mozambique a Zimbabwe a London a Germany a France a Japan Australia leri ni tsundzuxi leri ni nga rivala an tsundzuku maybe mina Jerry ni xota hi kona na la misaveni matiko hinkwawo ni ma hetini be leswi va ku loko Papa Penny va tata stadium le a Senegal you were there exactly ani shoti helo wata wani nga shoti stadium a Senegal wata wani nga shoti imtirhi ya mina and iku na lembe le ra 2020 amiri a France last year was it last year 2019 she was in France na Papa Penny va kha va xaka bunda kwale na Nozinja ni fambe na he matiko man'wana no vuyelela na ma vona loko ri Nozinja kona na hlaya ka mi rhandza ku tirha na vanhu n'wina why kahle na swi tisa ku mi ti-collaboration ti kahle mara i ncini lexi endlaka ku ri mi swi tsakela ku cause mi feature ngopfu loko vulavula hi munhu la nga feature ngopfu ka muziki wa Xitsonga i Nes Matlala i ku vanhu loko va endla ti-album loko va endla ti-album va tshama hansi va ku mara i mani la nga ta hlovisa ngoma leyi ivi van'wana va ku Nes Matlala Nes Matlala i mani n'wi viteni mi ta titwa kwala loko a fikile ivi loko ni nghena loko va ni vona na ha fika va nyadzanyaza mi ri ta swi kota yaloyi ivi ni teka ni ku nyikeni mic loko mi lava ni endla yini va ku composer ni ku okay kwala studio yes ni ku ni komba mi nyika 2 minutes nyana 2 minutes ni heta ni ku loko ni bala va ku yes hi loyi munhu va ri mani na papa lava va le Congo mani ni va endle va ri mani Kanda Bongo man yes ni tirhile mina na Kanda Bongo Manes masoko mina ni tshame ni collecta kun'wana khiya kona loko va kha va ndla video kona ala swi tivi a dorobeni a ku ri mina ni nga fika ni mi teka hi movha nga ku tivi a ni nghena hi sayiti na Kanda Bongo wa vona ni tirhe na yena ni n'wi rivarile mina lexi endla ku ni vanhu va ni rhandza na mina na va rhandza
ni kota ku hanya na vanhu so that's why mi kuma swa ku minkarhi yo tala ni tirha na vanhu vo tala swinene ene na sweswi na ha tirha na vanhu vo tala so loko mi kha mi tirha na vanhu lava va mi feature va mi hakela ku va mi va feature ka album ku mo endla nje kumbe is it ku vulavula ntiyiso swa negotiatiwa ku vulavula ntiyiso ni tirha na vona va nyika mali ya session loko va nyike mali ya session ivi loko yi huma yi ku ngorongondzo ngoma yi kha ku nkente ivi ni ku CD ni ku zwaphu ni ya kwe asambro mativa mani lava tlharini ni musa xivutiso lexa ku music wa n'wina wu kona ka online nami ku yes kona i ku ni wu vonini ni wu vone khale se ni swi hala ku vona mani leyi xile mitlaye ni sambro loko mi fika asambro ni register khale hi 95 ni register ti-album ta mina tingoma ta mina ku ani loko zi register vhela yin'wana loko yin'we album yi fika u fanekele ya register loko ku yi tlanga i ta kota ku kuma yini swichelelani swa wena i ta kota ku hanya na ku ni tsundzuxa vanhu vo tala na le sambro va yi tino yimise ku yini yi kona la Braamfontein yi kona la Braamfontein a va yi tivi no yimise ku yini a va swi tivi ku endliwa yini loko munhu a nga swi ri xikarhi mani hi le ku ndle ka show ya yona ya ku byela ku dyondzisa vanhu ku va nga endla njhani ku va kota ku kuma mali hi music wa vona katsana yona sambro exactly ku hava kun'wana la mi nga ta yi kuma ku loko zi endla album vutisa ku sambro i yini ivi va ku heleketa vanhu ya tirejistela album ya wena ku na xingungumani lexi nga kona ka music wa Xitsonga lexi xi karhataku vanhu vo tala ngopfu ku nga xingungumani xa piracy n'wina xi mi affecte njhani ku ri khale mi kha mi ri ka vunangeni wa vona xi ni affecte like xi ni ndlaku na ku ni lan'wa na ku endla music kambe music wu huma mbilwini ya mina wu huma angatini ya mina a ni nge swi wa ni tsandza ku ni wu tshika hi mhaka ya piracy ya hi dlaya ya hi onhela yi hi vangela vusiwana wes wa tiva na sweswiwani loko ni ku ni hleketa hi swona loko u hleketa ku humesa album ne u nga yi humesa mara loko u hleketa ku endla video phela ti-video sweswi a ta ha ri kona hi chava yini u humesa mali yo tala u endla video ivi munhu a kuma yin'we ntsena andla timiliyoni tin'wana to tala ngopfu ene masiku lama ku na ti-YouTube so loko mu humesa album ya n'wina vo tala a ni swi tivi ku van'wana va xava na mara mi ni ti vona ti kha trenda ka ti-WhatsApp tin'wana to hoxiwa ka ti-YouTube channels ta vanhu vo tala ene phela loko va kha yi tlanga laha ka YouTube ngoma ya n'wina a ni vulavuli hi video sweswi ngoma leyi va ku ngoma ya audio CD ve le ku kumeni ka timali vanhu lava ma swi tiva sweswo swona so i swilo leswi mi nga ku hi nga swi sivela njhani swilo leswiya piracy phela ni computer yona yi nga ngirikani yi ta dila na sweswo phela computer yona yi nga ta na hungu leyi computer vona va ku vandla ti-empty CD va endlela ku va vandla ti-empty CD kasi vola ku hi dlaya computer yona yi nga ta na ku ona because hambi ku ri mina vona va ni fonela i bini picha mina i bini ni sendeli yona ni byele me n'winyi wa yona hayivo mi sendela munhu ni byeleni ni fanekele ni endla piracy hi nexe ni sendele nyana lero lero ra reverse raba ni phela ra byala ma swi va swin'wana ni ku hi va fo loko na ha mi sendela munhu wisa mani wisa mani vona ni wini mhula ta ni dlaya na piracy ya hi dlaya ene a hi swi tivi ku ri hi nga swi ndlisa ku yini a hi tivi ku hi nga ndla yini ku ta nghenelela va mani ku hina hi kota ku hi va kahle ka music wa hina because na swi vona ku ene sorry ku nghena no ti-artist hi fa hi ri swisiwana mata swi ene hi tele hi fa hi ri swisiwana i twa ku ve ku na nkosi i fini nese so sungula a wu tsarisa anga loko va ka sambro va ri na hi n'wi tivi a dumise sweswo na hi n'wi tivi a nga tanga hi tshama hi vona vito ra yena u hava na society i ta nghena njhani i ta yi hakela njhani society va kha va ha rayita ti-CD ta wena ene loko especially loko i kha i nga tirhi ma vona loko i nga tirhi i tshembele ka music i problem yin'wana yi kulukumba a va ha tirha hi ti-CD man va ti hoxa ka WhatsApp loko munhu a kha downloada album ya munhu ka WhatsApp that's piracy a na nga yi xavangi loko munhu a downloada risimu ra munhu ka YouTube
that's piracy. Hi swona. Loko na download risimu ra munhu ka verini ti website ti nga kona ka ti Facebook what.com. Hi swona na swona. That's piracy. Se hina hi fanekele hi hanya kwini? Hi swona. Hi ku loko hi ku ha tumbela hala. Mi kha mi dumala na hale ma. Ni dume ku penga. Ni dume mara na tshama rhungwini. Wa swi vona ku swa ni vavisa swa ni vavisa. Na mihloti yi nga huma no yi tlherisa swa vava mbilwini. Ni ta tshama rhungwini ku ya fika rini? Ni ta famba hi milenge ku ya fika rini? Festival ku hava. Festival ta kalanya. Tikona. Wena tani poxitso. Vula ku ti mama mi ramba. Bo ifsika ti politiki. Arambiwa acina shemastiki ya. Kubani swa music mina vele vo mtlhavela mi nge swi ndli nchumu. Hamu na tshika mina mnduku hi ta va hi mona le studio. I swona problem yaleyo i ku loko ni tshamini ivi ti ku n'wana mhani ti kha ti ringa la ti kha ti ringa byi kha nga phayi na vurhongo loko ni ku phapha risimu ri humile ma swi vona ku ri i problem yekulukumba ngopfu ene phela n'wina a mi tsali loko mu nghena studio ivi swin'wana na tsala swin'wana na tsala okay swin'wana mo tsala tinotsi ta ku nga vulavula swa so na so ya wa vona loko no kuma nhloko ya nhloko i nhlokomhaka ya loko no kuma yona maybe ni ku ni la ku vulavula hi xambulele loko no xambulele lexi ni lava ku xi ni pfuna ku sivela masana ivi ni tsala ni ku ni veka laya siku ni nga ta kuma nkarhi ni tshame hansi ni teka ball pen ni ya vulavula hi xambulele lexi xi ta xi ndla nghoma yi ze yi hela bi swi longoloka so yes swi ndla nghoma yi hela i talenta sweswo vana nyiko manne loko mi va vona laha handle ma hlonipha vanhu se leta ti-house letiwani no nkarhi wo practice just ku va lata ku hi vulavuleni hi lexi xo karhi ni fika ni va vutisa ni ku mi lava hi yimbelela yini a ku na ku yimbelela hi lexi ni ku okay a mu nyika 2 minutes va swi herile i ncini lexi nga mi tsakisa ngopfu ka music loko ka career ya n'wina hinkwayo ya music since mi sungurile swilo leswi lexi nga tshama xi mi tsakisa swinene ka career ya music hi ku angarhela kahle lexi nga tshama xi ni tsakisa lexi nga tshama xi mi loko mi tshame mi ku dumu ku mara la kahle ni twa swilo mi titwa kahle so i ku famba matiko ma le handle ala na ku byela n'wana tati i ku famba matiko ma le handle wa ta loko ni ri halaya ne ni titwa ni ri munhu un'wana wa la ende mi khomiwa kahle la exactly hambileswi va kalaka va nga swi tweki ku hi ri yini ne mara hi kota ku hi tlhe hi va byela hi ku risimu leri mina wa vona na ku rhurha na swi lava no rhurha hi swona swi nga endla ku mi ndla ku album ya n'wina liya 2017 nga ri yi release a France Germany na le London a ni le ku boxeni ka mimbova ende va xava phela va xava so mina lexi ni tsakisaka ngopfu i ku performa matiko ma le handle se nga ku swi ngo tshama swi kha swi vuyelela ene ni lexi ni xi wixaka wa vuton'wini bya mina xa ku ri ni famba as a nurse mi fika mi ku injection ni va tlhava ni ri one le ni famba hi as a nurse just nurse Matlala nurse Matlala hi loyi wa fly famba hi swa yena hi swo leswi a vuton'wini bya mina ni swi khongerisaka sweswo swi ta humelela loko mi ze fika ka nkanelo gingirikani na le Germany na vanhu lava va hi langutaku vhela matiko hinkwawo me le handle va hi languta loko mi famba le mi nga titimeli phela swi la mi ni hoxa xibekanini u nga sali ka swi salela yini khale ka hi bula na manese ku bula na manese hi nga vulavula zirixa kahle ti kota ku titele ene titele ene swa nandziha mara ka vanhu lava hinkwavo nga tirha na vona i mani loyi mi nga twa a mi tsakisa swinene ka music producer vanhu vo yimbelela vo cina hinkwavo lava mi nga tirha na vona laha mi nga titwa mi nga ri mi twa mi swi tsakela swi mi nandzihela so i Papa Penny Papa Penny aye n'wananga xichangani xilungu i Papa Penny sungula na vona from the start papa lava va ni hlayisini ni nga ku va ni kurisini so a va tshama va ni khahla
a va tshama va hi endlela swisa snacks hi vona na loko ni fambe na vona va ku ya va vona sweswi vana va mina sweswi a famba sweswi loko ni ri na vona a ni titwa ni ri kahle hayi ku na lavan'wana va nga va kahle mara kwa ku a ni tolovele vona ngopfu because ni sungule na vona swilo leswi timhaka ta ku ti tele ngopfu mi ta ni khomela Madness i ncini lexi mi lava ku byela valandzeri va n'wina laha handle lava va landzelaka music wa n'wina valandzeleri va mina hinkwako ku angarhela ni ri nese mina ni ri tani ni nga muyimbeleri wa vunanga bya Xitsonga n'wina vaseketeri va mina na ha ri kona ka music a ni helo ni ta tshama ni ri kona ni jika na n'wina hi makhumbi hinkwawo so lexi ni mi byela xona album ya mina yi kona hi le Xidlodlo ya ku huma yi humela last year December so ma yi tiva na swi tiva ku ma yi tiva hi ku vo tala ma ni fonela so tshamani mi kha mi swi tiva ku ri ni ta tshama ni kha ni mi tsakisa hi masiku hinkwawo a ni nga mi disappoint ni kona ka music hikwalaho ka n'wina support ya n'wina yi nkoka ngopfu ka mina yele fambe load shedding yi tsemini mara hi tirhini chef okay vagana a hi kha hi tirha na Madness Matlala Madness mi komi mi lela vayingiseri laha khale va kha mi vona n'wina varhandzi na vaseketeri va vunanga bya mina ni ri bye ni mi rhandza hi rirhandzu leri ra love na ha to mi tsakisa na ha to mi cinela na ha to mi yimbelela mi ra mi naveli na mina na mi navela varhandzi va mina na vaseketeri va mina i Maragavaza ntaku ni ba rivese mina ri nga se ni pelela ni ba rivese mina ntlelela ka mathevula ona tsakani loyi na thandi na lindi ni nge pasi wa tiva Matlala ka hina ka nkandelo wa Gingirikani na mina Mandlela Gere Gingirikani ku maxava a swi kona a swi hi kalele ngopfu loko munhu a ta ka nkandelo wa Gingirikani a fika yimbelela i ro sungula phela munhu a fika a baba tingoma la ka nkandelo wa Gingirikani n'wina kahle ya na khensa swinene ku mi amukeli ka nkandelo wa Gingirikani khensa mina man leswaku vutomi bya Madness Matlala byi lehe ngopfu va ka hina loko ho lava ku ya hi ku tshama laha ri nga ze ri xabula ende loko mina vona hi hlangana loyi hi hlanganaka kona hi va hi kha hi burisa sweswi tidzima ti kha ti vuyisa leswiwani so ni khensa wa mina mtlha mina languti ka nkanelo wa Gingirikani loko ri mina Mandlela Gere Gingirikani wa ka Mashava ni kha ni ku salute mi nga titimeli eka dos ku tshelekile nyora ku huma hi qoqotho hayi na n'winyi wa muti Mabunu va ri va khensa va tsakini na vona va hi nyike na nkarhi hey Salute. Mga titimel, man. Mga titimel. Madness Matlala wapenga ngwina. Na wapenga, mina na wena fana swa fana. Leswi swi lava. Allah. Hlangwe xexo. Allah. Ari kahle. Na wena uso. Mina na wena fa. Ani mi patilo le ya. Wayaba. Na mina ti lonhla wayaba man wena ka ta vuela straight ka Madness ta vuela straight no a khensa va ka hina khensile